Balita tidurnya ngorok, wajar nggak sih? Bu Ibu punya kekhawatiran yang sama nggak? Sebenarnya penyebab si kecil ngorok itu ada beberapa, misalnya amandel bengkak, pilek atau alergi, BB berlebih, asma atau kelainan hidung. Nah, kalau si kecil ngorok cuma sesekali itu wajar kok. Tapi kalau ngoroknya sering itu yang perlu diwaspadai. Artinya saluran nafas si kecil terganggu atau tersumbat. Untuk itulah ibu-ibu membutuhkan madu gomandel. Soalnya madu gomandel ini bisa membantu meredakan ngorok si kecil. Cara mendapatkan madu gomandel gampang banget kok. Bisa langsung di sini ya.